วัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับวันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับและจะใช้ Document Object Model ข้างใน Single App Web Page ของเราครับและตอนนี้เราสร้าง JavaScript Single App Page แบบนี้ครับและไม่มีอะไรข้างในนี้ครับมีแค่ Insert JavaScript here และเราสร้างทั้งหมดวิธีของเราข้างใน main.js และวันนี้เราจะตั้งใจบนทำความสะอาดนี่ครับอันนี้ดูแปลกมาก so we want to make this more modular. All right, so with that, I'm going to start up everything that we have. So ข้างในนี้จะเข้าไปข้างใน virtual environment ของเราครับและจะไปถึง first project และ python manage run server และข้างในหน้าอื่นครับ or window อื่นผมจะใช้ live reload ด้วยครับ so source bin source virtual environment bin activateและ cd first project และ python manage live reload. Okay, waiting for changes, watching changes and detecting changes. All right, so ทั้งสองเริ่มแล้วครับ Okay, so ข้างใน page ของเราครับ we have our web page here และจะเริ่ม developer tools ของเราครับข้างใน developer tools และจะไปถึง single app page. So what's the advantage here? ถ้าเกิดว่าจะไปถึงเว็บไซต์ธรรมดาครับยังเป็นต้องไป function based list view. Click here จะ URL จะเปลี่ยนไปแล้วครับ so I don't want that ถ้าจะไป detail view อันนี้ URL จะเปลี่ยนไปแล้วถ้าเกิดว่า URL เปลี่ยนไปจะจำเป็นต้องสั่งทั้งหมดข้อมูลข้างใน web page แล้วครับแต่จะไปถึง single app page URL ไม่เคยเปลี่ยน so I don't have to rebuild the nav or I don't have to rebuild anything ทั้งหมดจะอยู่ที่นี่ so we'll be able to watch our network performance in here and it'll be much faster than reloading elements. So we'll see that as we progress. But for now, ผมแค่อยากทำความสะอาดวิธีนี้ครับ So this method, it works. There's nothing wrong with it. แต่ it's not very efficient. อันนี้ไม่มี efficient เลยครับ So ผมจะแสดงว่าใช้วิธีอื่นจะมี efficient มากกว่านี้ครับ So I'm going to comment this out, paste it down here, and we're going to change this little by little. ทีเดียวครับผมจะข้างในใส่ข้างใน function list viewและข้างใน list view แบบนั้นครับ so just close it out like that และทีนี้เรียกว่า list view. So now everything still remains the same. It's all good. Nothing changes. ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปครับ I'm going to get rid of this console. I'll keep that in there for now. และทีนี้ผมไม่อยากใช้วิธีแบบนี้ครับวิธีแบบนี้ไม่ดีเพราะว่าวิธีแบบนี้ไม่มี there's no real way to break this up. I want to break this up into smaller sections. So ผมจะทำวิธีนี้ครับเปลี่ยนไปนี้ถึง asynchronous function จริงๆ asynchronous function คืออะไรครับเหมือนกัน promises แต่ it's a much smaller reusable function ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ไม่มี reuse นี้ function ไม่ใช้ reuse function นี้ในอนาคตไม่ได้ถ้าเกิดว่าอยากเรียก list view อีกหนึ่งครั้งครับไม่มีวิธีแยกfor each จาก request อันนี้ทั้งสองวิธีข้างในนี้ครับ I want to break these two apart.So how do I break them apart? ทีเดียวครับผมจะใช้วิธี asynchronous method ข้างบนเถอะ async ข้างบนครับและข้างบนทีนี้จะเรียกว่า let response equal await และข้างใน await จะใช้ fetch ข้างในนี่ครับและหลังจากนั้นมี let response equal that มี let data equal response or await response.json และ return data แค่นั้นครับ that's all I have to do and I'll bring this closing bracket up to here และข้างล่างครับผมจะใส่ทั้งหมดข้อมูลนี้ I will get rid of all of that and bring it down below จะใส่ทั้งหมดข้อมูลนี้ข้างล่างที่นี่ and ข้างใน list view นี้ผมไม่ต้องใช้ then response ใช้แค่ข้อมูล data ครับ so this is all I should have to do and make sure our brackets are closed properly and that should be it and everything still works properly so what did we do here ผมแยกกัน function ข้อมูลของเรียกข้อมูลและ function หลังจากผมเรียกข้อมูลผมอยากทำอะไรบ้างกับข้อมูลSo I split those two up. And this is the asynchronous function allows me to split them up.
ทีนี้ผมเรียกว่าผมแค่เปลี่ยนไปจากทีนี้ so I changed this whole method into two separate functions asynchronous function จะใช้ async allows me to run functions in parallel so ผมจะเรียก list view และ list view จะรอให้ asynchronous function จะตอบแล้วก็หลังจากนั้นมี promise ให้ data ครับ so then I can run all of this so I'm going to take my list view and my list view is going to say okay I'm going to wait for my response I'm going to wait for my data และหลังจากนั้นจะตอบ data และข้างใน list view จะมี promise ธรรมดาครับจะใช้ผมจะเรียกฟังก์ชันนี้ผมจะรอให้ฟังก์ชันหลังจากข้อมูลมาจากนั้นผมจะใส่ข้างในข้อมูล data ของเราและหลังจากนั้นเปลี่ยนไปถึงนี้ได้ครับ so now I can reuse this is now reusable somewhere else this function ข้างบน reuse หลายครั้งไม่ได้ครับ I can't reuse this fetch call over and over but here I can reuse the list view over and over and over again very simple okay so ข้างในนี้ผมอยากทำความสะอาดนี้ด้วยครับ so I want to build a card maker so ข้างบนทีนี้ผมจะสั่ง card maker so function card maker และข้างในนี้จะผ่าน data และข้างในนี้จะ return card และข้างในนี้จำเป็นต้องสั่ง card so first we want to create a card create a card header create a card body and then finally append card header and card body to the card so สั่ง card อย่างไรครับ so นี้ let card div equal document dot create element และข้างในนี้เป็น div และ card div dot set attribute class คืออะไรครับเป็น card และผมอยากเพิ่ม my5 or my3 margin top bottom และข้างในนี้ card header คืออะไรครับ card header ผมอยากเพิ่ม let card header equal to document dot create element div และอันนี้คล้ายๆกันครับแต่ไม่มี card แบบนั้นครับ there we go and we're going to do the same thing for the card body so card header และทีนี้ card header card body และนี่คือ card body alright so มี card div card header card body และมี card body card header and card ธรรมดาครับข้างใน card header ผมอยากเพิ่มข้อมูลของเราครับ so card header dot inner html คืออะไรครับใช้ backtick และข้างหลังข้างในนั้นครับผมอยากเพิ่มข้อมูลนี้ครับ and I can just add this in like so if I wanted to I can change this up but I'm going to leave it like this for now และข้างใน card body dot inner html คืออะไรครับคือ published number of copies so control C และ copy และ paste ข้างในนี่ครับ so let's just get those two aligned perfect และจำเป็นต้องสุดท้ายครับ append ทั้งสอง so card div dot append card header และ card div dot append card bodyและ return card div alright so card maker จะผ่านข้อมูลของเราเป็น data จำเป็นต้องเปลี่ยนไป book ถึง data so there we go data is now there and div inner html ไม่ต้องใช้ div dot inner html ใช้ div dot ลบทั้งหมดนี้ครับ actually I'll comment all that out และข้างในนี้ผมแค่อยากใช้ div
let card equal to card maker book le div dot append card, and let's see what that looks like. And now we have all of our data here. Perfect. So ดูอย่างไรครับ so now if we come into our page, and let me bring this up a little bit so it's easier to see, and we'll reduce the size of this. so มี single page app มีข้อมูลทั้งหมดข้างบนและมีข้อมูลของเรา Let me just make sure this is easier to see. มี div card my5 และมี card header มี card body ทั้งสองทีนี้ครับและมีข้อมูลทั้งหมดข้างในweb page ของเราครับข้างใน single page app. so now this becomes so much more modular ลบนี้ได้ครับ and it's much cleaner. so modular, much cleaner, and I can use that card method over and over and over again ใช้วิธีนี้หลายครั้งได้ครับถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ให้ detail view ใช้ได้ครับใช้ในอนาคตอยากเปลี่ยนไปเพิ่มข้อมูลข้างใน card เพิ่มได้ครับ so it's much easier without having to affect anything else. so I just wanted to show you how to separate a big function that we cannot reuse อันนี้ reuse ไม่ได้ในอนาคตเปลี่ยนไปถึง function reuse ใช้ได้ครับมี3ส่วนครับมีส่วนที่เรียกเป็น asynchronous function เรียกข้อมูลจาก API. so this is our call information from the API. This is our call the function to do something with the data, and this is our call to this is our function to create web page elements. Okay, so hopefully that gives you an idea of how to separate out big structures like this and make them much smaller and more manageable. All right, so ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคำถาม just feel free to ask, and if there's anything else you want to see ในอนาคตเราจะเพิ่มข้อมูลที่นี้เราจะเพิ่ม update และ delete function ข้างๆที่นี้และ create function ข้างบนด้วยครับ and we're going to use modals from Bootstrap. All right everybody, เจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody.